Anti ukuuria, inaana ngi wene nteto ikithomwa ni wa ndindi? Kiumia giki, mwandiki wetu wa nteto ni aja aki ndene Weru Njuma, mugeni o gitio, aria nkuretagira ageni baria wendete, ageni bari igweta, ageni baria uturaa wiriritie kwona rutere rungi rwa uturo bwao. Hebu wacha maringo unavyocheza na katana chako kiuno. Ngacoka nkue tigiti kiri Njuma Sacco, aria twarairie mantu jaria jatemete ntame na kwarirua kiri nyomba cia nteto amwe na mitandao. Na aja, tutikabaira, turingithagia kironda au gongwa kiri, na nkuruki ukatheka na kwona mwago utarara kwona. Tuthuri muno, nontu murume uyu witwa Mutembei, arambiririe kuria na ina, akuria rianga na ina, kwigua bo ina, akaria acoka akilila mwana. Utimenya ku blame mwana uu Tash. Ina, na thia. Na inya utimenya ku blame ina. Katwari na aciari, twire aciari. Ii, katwire aciari, mwana waku, ethwa uri free, ethwa uri open na mwana waku. Exactly. Mwirage uma, mwire, uyu matano. Matano i muntu murume. Mwire muntu murume, akaya kuura kuri ukutha mbio. Ngacoka nkuretere nteto cia weru kuuma kona cionthe cia nthiguru iji ingitigira nukugwata umenyo, nacio ciri nteto cia ma na nteto cia gwitikirika. Ririkana, ni aja ndene ya Weru TV Njumaa cionthe, na uni Ntinyari Kenyua.